Umva ukuri, hari ibyo kwirinda mbere y'uko umuntu asama imbanyi kugira ngo uzoshobore kuronka umwana muzima w'ubwenge buzima kandi azogira ico avamo. Mu gitabo c'Abacamanza, igice ca 13, kuva ku murongo wa 4, Marayika yabwiye nyina wa Samusoni, aramubwira ngo: "Ehe, ugiye kuzosama inda, ariko uzo uzire akaziri." Hari ibintu yambwiye ngo azazire akaziri, bisobanura ngo hari ibintu bibi yari gushobora gufungura aha akazovamwo umwana atari muzima. Iyo abantu rero bumvise ico, ibintu bibi umuntu ashobora gufungura, bumva gusa inzoga, bakumva gusa ibintu by'ibiyovyabwenge, ariko hariho n'ibindi bizira, hariho n'izindi ndya mbi abantu twihereza twagira ngo ni nzima ariko ari mbi, bikazotuma n'umwana azovuka akazoba mubi bivanye wewe n'ibyo wafunguye kubwo kutamenya cyangwa kubwo kugarariza, ari ukazovyara umwana mubi. Reka uno munsi tubabwire ngo za nyamukunda ukunda gufungura iwawe, ukunda kwihereza, ukavuga ngo harimwo vitamine zizokongereza amaraso n'ibindi bitandukanye, ushize ku munzane ibibi nivyo vyinshi kuruta ivyiza. Umva ukuri uno munsi: iyo umugabo akunda kwihereza ivyo kurya birimwo inyama cane, azovyara umwana, cane cane ku mukobwa, azogira ubuvyibuhe burenze, ico bita obésité, cyangwa umwana azotanga imbere akazovuka afise uruhara runini rwo kuzogwara diabète. Bisobanura ngo uwo mwana aba afise prédisposition kuri diabète. Kurwara diabète kwiwe bizoba vyoroshe cane kuruta umwana w'umukobwa umuvyeyi wiwe atihereje inyama. Ku bavyeyi nabo, mu gitabo bita En bonne santé fort, page ya 19, baravuga neza yuko abavyeyi ba mama bakunda gufungura ibintu biva ku nyama, inyubakamubiri ziva ku nyama, kenshi badakunda kororoka, ariko abavyeyi bakunda gufungura ibiva ku bikoko muri protéines végétales ni abantu kenshi bakunda kororoka. Rero iyo ukunda gufungura ibiva ku bikoko cane, hakaba harimwo ico bita ama graisses saturées, bigira ingaruka zikomeye mu gukorwa k'umutima k'umwana. Umwana wawe akazovukana ibibazo by'umutima, umwana wawe akazovukana ibibazo by'ubwonko, akibagira, ntafate, ntazokumvire, ntaziyumvishe, akazoba ari umwana agorana, ukaziyumvira ico bivako. Hari aho umwana uzomubeshera ngo yabikuye kwa sekuru canke ahandi, kandi ari wewe wabigizemwo uruhare. Wa muvyeyi we w'umumama, va kuri izo nyama buri gihe wama wihereza mu kabare, izokeje ngo bazitetse cane n'ibindi bitandukanye, bizokugira ko ingaruka ku mwana wawe uri kuripfuza gusama, kuko izo graisses ziristoka, ejo niwasama inda ukazoziha umwana wawe. Hari uwuvuga ngo nakanyama gasanzwe, ngo ifi yo ntaco. Ifi cane izo mu biyaga bigari, izo fi ziba ziri contaminées canke ziba zandujwe n'ikintu bita mercure. Iyo mercure naho biravuga yuko bifata kuri développement y'ubwonko canke mu gukura canke mu gukorwa k'ubwonko bw'umwana. Iyo mercure ituma ubwonko bw'umwana wawe buzoba ari bubi cane, ukashobora kuvyara umwana w'ikigaba canke ikindi. Ari ayo mafi, ari izo nyama, zikure ku meza, umenye gukoresha ibiva kuri soya, za protéines umenye kuzikura mu bushaza, mu biharage, muri tofu, mu mata ya soya, kugira ngo uzoshobore kuvyara umwana muzima. Umva ukuri: impano ushobora guha umwana wawe ni ugufungura ibizima. Umva ukuri.